Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami tukang oprek-oprek. Kali ini kita mau oprek, mau servis nih kompresor mobil Avanza. Pertama kita siapkan kunci 8 sok 8 ya. Boleh besar boleh kecil sesuai kebutuhan. Kita juga boleh tang snap-ring amplas ukuran 400 atau 300. Terus pelurunya buat seal, soft sealnya buat ganti nanti, metal atau gundunya, oli buat ngoles piston nanti, sama nanti ini oli diesel yang buat saya buat isinya. Ini kompresor yang mau kita servis nih. Kita benerin karena kompresor udah bunyi kasar. Wadahnya nih tempatnya buat nempatin. Ini bensin buat bersihin, ratakan nanti biar gampang kita nyusunnya. Oke, kita buka dulu sama kunci sok 8 ya. Buka semua satu-satu. Oh ya, sebelum kita servis kita buka itu terlebih dahulu, kita bersihkan dulu ya, karena kan kotor itu, biar kita enak servisnya bersih nanti. Kita buka pelan-pelan. Aduh, meleset masih. Ya doh. Oke ya, pelan-pelan ya kita servis dulu. Ini kita buka dulu satu-satu, gampang buka perlahan-lahan ya. Kita buka semuanya, ini kendorin semua dulu nih satu-satu. Oke ya, kita kendorin ya, siapin tatakannya. Kita pakai dulu, boleh pakai kunci juga boleh, lebih gampang. Oke, buka perlahan-lahan semuanya, ini kita buka. Ini tadi kompresor kasar sekali punya ya. Ini mobil Avanza, ini kotor sekali. Avanza 2008 kalau nggak salah, ini Avanza lama ya. Kasar sekali ini kalau nggak olinya kotor, kalau nggak kering nih, ini pasti kurang perawatan. Oke, ini udah kendor semua, kita buka. Lihat dalamnya, ini klep-klepnya udah berkarat ya. Mudah-mudahan belum patah klepnya. Kita bukain loh, klepnya kita ambil satu-satu. Klep belakang ya, kita ambil tuh, kencingnya ini karat itu, packingnya itu, klepnya itu klep isep gitu. Nah, ini klep yang besarnya ini. Oh ya, belum ada yang patah kalau nggak salah, ini belum ada yang patah ya. Bagian bawah, kita lihat bagian atas juga sama, ini olinya nggak ada, kering, karatan. Mudah-mudahan ini juga belum patah, asnya karatan. Nanti kita amplasin dulu, ini pakai amplas halus ya. Kita buka satu-satu, klepnya kita cek, belum patah. Oke, kita tes dulu goyang nggak ini asnya. Kalau goyang itu nanti kita ganti bearing bambunya tengah ya. Kalau masih bagus bisa kita balik gitu bantalan bearingnya. Kita tes pistonnya goyang apa enggak. Kita buka baut 8 juga nih, bagian bodi tengah ini kita buka ya. Tutupnya kita buka dulu. Kita buka, pasin ya. Kali ini nggak meleset, alhamdulillah. Kita pasang. Klepnya udah, ini kompresor pistonnya udah berkarat, ini kotor tapi belum buka. Ini lumayan masih bagus kayaknya nih. Kita lihat piston dalamnya, bloknya kita periksa dulu. Bloknya coba retakannya ada packing tengah. Kita lihat dulu, kita periksa dulu pistonnya, kita putar-putar, kita goyang apa enggak. Ini ternyata goyang. Satu-satu kita tes. Kalau goyang ganti metal, ini kita metal satu sebelah dulu, masih goyang baru sebelah ya. Oke, kita buka perlahan, jangan dipaksa ya, nanti baret. Buka dulu. Metalnya ada 2 biji.
3, 4, 5. Ada 5 ya, pistonnya ada 5 biji ini. Kita periksa dulu ini bearing bambunya. Oh, ternyata masih lumayan. Nanti kita balik aja bisa itu. Yang bawah kita lihat yang atas. Yang atas juga kayaknya lumayan, masih bagus. Tuh karatan nanti kita amplas. Amplas halus ya. Mati dulu sudah. Nah, kita bersihkan dulu bloknya pakai kuas. Kita bersihkan. Kalau yang karat kita amplas ya bro ya. Nah, pelan-pelan, santai aja kita, santai kita bersihkan satu-satu. Kita amplas kalau yang udah kotor itu pelan-pelan kita ngamplasnya, ngilangin karat aja. Karat nanti habis amplas kita bersihkan, kita kasih oli. Pistonnya juga kita bersihkan, sama itu selah-selahnya itu bersihkan sampai bersih. Kita siram pakai bensin dulu pelan-pelan. Pakai bensin ya, kadang ada minyak tanah. Kalau bensin itu lebih cepat kering, lebih bagus pakai bensin. Kita amplas ini asnya, ini tengahnya kita amplas memutar ya, amplas halus ya, kita memutar, kita amplas sampai hilang karatnya. Ya kita sekarang itu kita rakit nih, kita olesin nih bloknya. Metalnya kita ganti, ada 2 biji. Ganti metal atau gundu ya, kita ganti. Ada khusus ini untuk Avanza karena metal itu ukurannya beda-beda. Untuk Avanza, untuk Kijang, untuk Corsa, mobil Corsa itu lain-lain. Nah, kita olesin. Nah, kita pasang ini, siapin asnya, kita pasang ini bearing bambunya. Bearing bambu ini. Nah, kita lihat dulu yang terkena bearing yang sebelah mana. Nah, kita balik yang belum kenanya, balik. Tuh. Kita oli dulu. Nah, kita pasang bagian yang atas, yang kecilnya juga. Kalau nah itu yang bagian tadinya bawah. Nah, kita balik buat ini, buat pas bearingnya. Nanti biar nggak goblak. Sama bagian atas juga sama. Sama aja. Kita susun. Jangan sampai salah ya, itu bantalan kalau yang bawah itu besar, lebih lebar. Kalau yang ini kecil, yang atas paling atas itu kecil. Nah, itu yang depan ada bautnya, itu bagian depan. Nah, bagian depan ada baut, bagian belakang itu yang nggak ada lah. Kita tes dulu. Kita tes putarannya. Kita pasang dulu packing tengahnya ya. Sebelum dipasang kita bersihkan dulu ya. Boleh pakai tisu, yang penting bersih. Kita pasang. Ada knocknya itu, ada tempatnya itu, tempat tutupannya. Nah, di sini nih harusnya ini lebih gampang aja tutupannya. Nah, di situ. Oke. Nah, ya, kita olesin juga itu lubang-lubang bloknya. Lubang as itu ada bearingnya juga, kita olesin. Biasanya tengah sih jarang kena, bearingnya sering kena itu di as piston bagian yang 2 biji itu. Kita tekan, kita rapatkan ya. Kita goyang-goyang nih. Nah, harus rapat ya, goyang dikit aja. Nah, buat balance. Kita buka dulu. Ini proses setting piston ya, setting piston ini. Nanti kita setting as dulu, baru pistonnya. Nah, kita pasang dulu pistonnya. Ini udah diganti tadi metalnya, gundunya. Nah, kita pasang, kita tahan pakai jempol. Nah, kita tekan pelan. Nah, kita goyang-goyang. Kalau masih goyang kita ganti lagi metalnya. Kita pasang, kita goyang-goyang sampai lancar. Kita tekan-tekan goyang apa enggak. Nah, baru kita pasangkan blok yang sebelahnya. Nah, kita rapatkan dulu, rapat, baru kita goyang lagi, putar-putar, kita goyang.
kalau udah rapet udah sampai limanya ya, satu-satu kita prosesnya sama begitu. Ini video Satu-satu. ini. Nah, kita susun kalau udah semuanya rapet, semuanya nggak goyang, oke. Kita susun. Terusnya begini ya, kalau susah boleh diikat pakai karet. Emang ini karena seperti ini biasanya agak susah licin. Agak licin ini. Pakai karet gitu kita ikat juga bisa. Kalau yang enggak, yang udah biasa ya pakai tangan aja. Ini kebetulan mekaniknya ini dari mana nih? Dari Cilacap. Mantap. Nah, kita rapatkan pelan-pelan ya, jangan dipaksa. Kita goyang-goyang, goyang-goyang pelan-pelan, pelan-pelan aja. Mantap ya. Karena ini agak-agak susah meleset. Nah, kalau udah pas semuanya, kita rapatkan pas semua, nah, baru kita putar. Nah, putar asnya, tuh udah mapan istilahnya itu. Nah, kita bersihkan dulu ini bagian tempat packingnya ya, kita bersihkan. Ini kebetulan kalau Avanza sekarang itu kan modelnya sealnya cuma satu, seal A, jadi pakainya packing. Packingnya masih bagus, kita pasang lagi, biasanya jarang bocor. Ini kalau packing sampai bocor biasanya itu melenting, itu melengkung itu. Yang sering kena itu bagian kepalanya, bagian depan itu sering, depan belakang itu sering kena. Kalau tengah jarang. Kalau mobil zaman ya Kijang, punya Kijang itu pakai seal body, itu pakai seal body itu. Paling nggak diganti, kita rapatkan dulu, pasin dulu semua. Kita pasang bautnya ya, itu semula. Baut tengahnya itu yang 8 buat 8 itu kita kencengkan dulu. Kan udah rapet. Kira-kira aja ya, jangan sampai terlalu kencang, sedul itu set aja udah. Nanti habis ini kita cek bocor. Oke, mantap. Makanya kita putar-putar, kita susun lagi nih klepnya nih. Nah, ini ada sepinya itu kita pasang dulu sepinya. Nah, baru packing bawah yang lubang 5 itu, lubang bawah itu ada apa ya, ada jenjulannya itu, apa namanya itu. Nah, itu harus pas, nggak boleh kebalik. Nah, ini ternyata ini salah, ini harusnya untuk bawah. Nah, kita pasang ini sesuai selera ya, mau bawah dulu mau atas dulu, pasangin. Nah, itu udah oke. Ada lubang 2 itu pas, baru klepnya ini. Nah, klepnya kita setel, kita ke atasin sedikit aja, sedikit ke atasin satu-satu semuanya itu, jangan sampai terlalu tinggi ya, nggak bisa patah itu nanti yang terlalu tinggi. Sedikit aja, yang penting nggak lurus terlalu tinggi, kira-kira jangan terlalu tinggi. Oke, kita pasang dulu satu klepnya. Kalau klep yang di sini ya, yang tebalnya ini kita pasang. Nah, ini ada tandanya ya, kalau atas itu ada tulisan huruf S, kalau bawah nanti itu R. Kita pasang dulu, lepasin. Nah, klep yang kecil ini klep isep, sama juga ini kita tekuk sedikit, atas sedikit aja, jangan terlalu banyak. Karena klep yang ini Avanza, yang mobil-mobil sekarang terutama itu agak-agak kurang bagus klepnya, gampang patah, gampang karat. Kita cek harus rapet posisinya di lubangnya. Ini packingnya, packing atas, ini packing paling atas, kita pasang. Oke, stop sit. Nah, ini habis ini kita ganti sealnya nih, seal A. Proses gantian seal as ya, kita ketok juga bisa nih pakai obeng, pelan-pelan pakai obeng, akhirnya pelan-pelan kita keluarin, pegangin ya, keluarin. Oke, tuh keluar, lengket sekali ini sampai hancur sealnya tuh, remuk. Nah, kita bersihkan dulu, nah, kita pasang ya. Oke ya, kita kelihatan ini seal itu kita olesin oli, itu bagian yang monyong itu tuh, yang monyong itu bagiannya
Nah begitu di bawah. Rak balik. Kita ngadep ke bawahnya, ke dalam, kita ngadep ke dalam. Lah kita pakai kunci sok ya. Kita ukur kunci sok yang pas. Kalau nggak salah 17 atau 19 ya, saya lupa ini tadi. Kita pasin. Oke. Nah kita kasih pelurunya. Mana ini peluru? 3. Pelurunya hilang. Nah kita pasang peluru. Kita olesin oli dulu ya. Kita olesin olinya. Kita pasin knocknya itu harus lurus. Nah, kita tekan pelan-pelan. Nah itu peluru itu biar nggak rusak silnya ya. Nah kan ada knock, kita pasin dulu lubangnya harus pas. Nah udah pas. Oke, kita ambil dulu pelurunya itu. Nah itu dudukan itu kan isi bulat itu sebenarnya buat ini biar enak, nggak pakai juga nggak apa-apa. Wes lho bos, ini video sama prosesnya kayak tadi. Iya. Pasang klepnya, pasang yang bulat itu pasang. Jangan sampai kebalik. Itu ada posisinya itu bekas itunya yang nongol, di atas ya itu biar apa itu kelihatan. Nah, kita pasin. Oke, itu udah pas. Klepnya sama, kita setel juga ke atas sedikit. Kita setel dikit-dikit. Jangan sampai terlalu nekuk ya, karena pengalaman kalau terlalu nekuk itu malah kompresi nggak ada, patah ya. Nah ini yang tebel ini besi ini klep juga nih. Ini ada tandanya ini huruf R ini buat belakang itu ada huruf R nya. Nah itu Tanda R. kelihatan nggak ya? Kelihatan ya R. Nah itu R. R ya. Oke, kita pasang ya. Oke sip. Sini endi bro. Klepnya yang kecil. Nah mana ini ya, pasang. Kita lap dulu. Sama kita setel lagi, kita tekuk-tekuk dikit aja. Biasa kita oli-oliin dikit. Gawe tontonan wong padha iseng ning omah. Pasang. Gawe tontonan nang Kita pasin itu ada kene iso belajar ya, Pak. tonjolannya itu 2. Belajar Pasin lubang. bareng-bareng. Nah, kita tekan. Belajar ngerti. Ora ngerti ora. Ya penting kan Udah rata. Baru klep apa ini? yang penting kan yang ini, atas. Pak. Sedikit Paling ngerti atas gitu paginya, kan. oke. Enggak terlalu Dapat buta baru nemen nih. ngono. Lo bahasa Ngerti ngene, oh jerone koyo ngono to. dan belakangnya. Oh ini. rusak berarti. Di belakangnya itu. Nah itu. Tuh, ada tulisannya sebelah si atas buat kelihatan ada tulisannya itu di. Putih. Oke, dapat. Nih. Baru kita baut-baut, jangan sampai salah, itu ada ringnya ya. Itu ring itu biar nggak bocor itu. Ring aluminium itu. Pasangin satu-satu. Sebelum kita oli juga nggak apa-apa, biar enak kita masuknya. Terus gitu masuk enak. Satu-satu. Sebelum dipasang kita bersihkan juga dulu ya ininya ya. Itu 3 biji kita pasang dulu. Kita kencangkan dulu yang 3 biji itu. Enggak responsif mau salah. Oke. Oke, biji 8 kita putar sampai rapat dulu. Oke, yang 3 biji dulu itu ya. Bagian atas 2, bagian bawah 1. Kita kencangkan dulu, jangan terlalu kencang, yang penting rata dulu. Oke ya. Ya maaf ini videonya terlalu panjang juga. Oke, kita kencangkan set sampai berhenti ya, jangan terlalu kencang nanti dol itu bautnya kalau terlalu kencang. Langsung jempolnya jolali loh bos. Ya. Oke ya, kencang ya. Oke, ini kalau udah semua kita tes dulu putarannya, baru kasih oli. Kita tes dulu kompresinya bagus apa enggak. Nah, cara ngetes kompresi ini, putar ini bagian yang nembaknya ini. Yang satu yang lebih besar itu bagian ini set. Kita di sini cek bocor dulu ya. Ini kasih oli Denso. Oli dikit aja dulu. Oli dikit. Biasanya sih ada ukurannya tuh di bawah itu. Nah itu ada ukuran buat
ukurannya oli itu berapa cc gitu. Lampunya ke sini. Paling berapa mili itu kalau Avanza itu paling sekitar berapa mili ya, 200 mili ya, paling 200 mili kurang lebih gitu. Nah kita putar dulu nyesepnya itu. Oke, kita nembaknya itu biar muncrat. Kalau kebanyakan titik ini muncrat karena nah kita pasang ini ya buat ngecek bocor. Kebetulan ini bikin sendiri, kita las. Sebenarnya ada ini buat cekan bocor itu, ada yang jual itu, biasa ada itu komplit, tapi kita karena ya tukang oprek jadi kita bikin sendiri. Kita kencangkan pelan-pelan ya. Kencangkan dulu pelan-pelan sampai kencang. Jangan terlalu kencang juga nih, sama. Ya, wes kare. Ya, tutup. Oke, nanti ini kita Yang proses merah-merah. cek bocor nih. Kita cek dulu bocornya Buka ke sebelum kiri lah. kita pasang. Kita cek bocor Nah. dulu. Ini ada Ayo, wes. kebocoran apa tidak? Nah, kita pasang. Kita pasang dulu. Kasih angin, tekanan angin ya. Kebetulan ini kita pakai kompresor bekas Nah, celupin. kulkas. Kita rendam di air. Oke, kita rendam. Ambil Kali center kita piece-nya. biasanya sekitar Center piece yang depan tadi 250 buat muter. sampai 300 lah, jangan terlalu tinggi nanti meleduk. 250-an ini kita cek tekanan ini karena kulkas jadi pelan sekali. Ini kulkas satu pintu kalau nggak salah. Itu udah naik. Nanti kalau udah naik kita tutup itu, kita tutup. Nah, Cabut itu. oke, kita tutup. Cabut itu. Ini kita kelihatan nanti kalau ada bocor juga nih jarumnya itu turun kalau ada bocor, ada kebocoran. Nah, Udah. oke, kita putar-putar dulu ya depannya ini apa Puter ininya namanya? depan. Center piece ini buat puteran ini Kamu kita yang puter. Nah, Puter ya, ada kebocoran enggak? ya, Kita buka. cek. Ambil itunya, Oke. item-itemnya. Oke, kita cabut tuh, lihat as. Ambil, tarik. Nah, itu Yakin bagian bocor apa enggak? seal as ya, ini namanya seal as, ini soft sealnya tuh udah nggak bocor ini. Oke, ini kayaknya bagus, ini udah nggak bocor. Sip. Di sini kita cuci pakai sabun biar gak licin. Oke, sekian dulu video dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.